Hey, Cardi, is falta rascody and win them with Lúnasa Ciarán Giollabhuí. Agus a new studio tá Darren McInfrere. Cake away well to a new Darren? Caclar to him. Go ma. Tá Darren Tareish a Tónscadal a Dhéanamh Lína slideshare.net the Forbertí Cónaithe nua la Animice nua a Gaeilge. Inis dún faoi sin a Darren? Today, Talán am Sarah gom, so hosig me ag brathnú www.daft.ie sin si Vigilene do tí Gaeilge de Forbertí Cónaithe nua agus le héad Camerar dús Fís mar bhall an agiocht Gaeilge hís a gorcaig Gaeltacha fís ina bhall maiile clé so tá obair dainte go maiile clé Cónaithe chun céin ach go fís sa gcónaí ar fad beidir tréis a Caribh Lín ag brathnú ar daft ar Orháin beidir gach gábhí ag brathnú timpeall na tíre ar na Forbertí Cónaithe nua le Animice in Gaeilge agus ag fáil an tolas agus ag ceola chuig an stúrathóir margaíochta ó Gaeltacha páirc cúnachán hí sa gorcaig so bhí páirc I deagháil le na forbáirí an sin ag chur fáilte ar an gine chun Animice in Gaeilge úsáid agus ag rá go bhfuil seirbhís acu chun teachta Animice in Gaeilge don taicí má hasíonú úsáid, you know. So tháinig Gaeltacha amach gábhíonn is trí leis an seirbhís seo Bhíos hain ag obair lá timpeall gábhíonn sa car so forpáirc bás an bhblionn se chaite so inis mar sol a cach níl mór an tithí ar díal inis níl mór tithí nua ar díal so is am an a bhaid é seo chun a le héad a dhéanamh, you know. So mar dúirt mé talán am séir a gom tá ag obair go part-time sure so thuí mé tríd staff dat I beidir mío hin agus fóras na picturí agus an tolas so timpeall seacht chundathe agus rinne mé to spáint sleanán dún chundathe sin ar PowerPoint agus choras iad suas ar slideshare.net an sin bhís ag smíanamh like bhí siad anna yes you know I mean come on a white orthu anna just Profisiúnta. Yeah, just bhí come on a white orthu anna sort spragúil leitnachanga so sin dúirt mé well talán am saorgam so bacordm an tíar fada géanamh, you know. So thuí mé tríd na fit sé chundathe níl mór an a chóir a bit dúsgad éireann in ngach chundé sa fit sé chundé tá siad an le feicáil inis ag dulrá se fá cúig nó sé bhlíon ach go bháin chundé cilbhain tán níl táis gom gúil ceann ó gá sin é you know what I mean I maiad clé níl mór mar sol a cach níl ag dulrá se fá cúig nó sé cúig bhlíon beidir tá timpeall deithnar an sin níl mór an maiad clé táis a cach fí sin like tá áit a bháin maiad clé tá gácín an sin clún dácan tá Arasan Forbert an award Arasan darban Aras na clúna agus is anam an a white é sin anam an a riúnach agus tá Arasan eile an sin darban an rat geal so tá clúndácan cear go leir like forhór den chundé seo níl mór an like tá ceann bháin a gasiste an cnocha tám sin a coní an sin Arasan freisin darban an dún rua níl ceann ar bit tá cúpla cíine tá gá cíine eile anamthe go dá theangach sin cuil na hán nó Riverwood agus an close courte nó the courtyard gan éras úsáidin fórhór na úsáidin gach duine an anam I méile bháin ach go bháin nar bhíon le Gaeilgeoirí caint in Gaeilge nó bearlóirí ag brathnú beidir ar an anam I méile in Gaeilge tá siad scríomhta sios go dá theangach ar na biléir, you know. So is slí a bháin tá caiiste an cnúcha réúnta bhaid I gcumparáid le fórmhór den chundé ar fád, you know what I mean. Yeah, so ag brathnú timpeall na tíre tá sé just go híntaach like tá timpeall dosain chundathe an agus tá cuid war like tá nar úsáid an fucking war like tá ag insin den éirne like tá cuid war acu anamthe in Gaeilge bháin inniu gus órá se bheith chuid bhlíon
tá fórmhór acu in Gaeilge an hingwe go bháin tá uchtó is a hain. Forwardí dorás faú sin do creide agus sé an policy I gháir le car na Gaeilge chun iad a bheith anam I go léir a bheith anam hingwe go bháin. So tháinig an policy sin amach ag tús na nógadí so is sé an iwwer seo atá gom ag dorás a fear right blian like tá níos móna sin an in Gaeilge nó agus de bhar an policy sin I gháir le car na Gaeilge tá sé sin ag spragal gom leis go fórbóirí chun like hingwe a timppel an chundé ar fad timppel an chundé like níomháin sa car chun an hingwe so má hain tú trís an chundé huí agus has agus hir agus thór tá si de feicáil like tá fórbóir acu hingwe go bháin chundé eile tá gom leis go a slide an gan tá uchtó is a seach I Gorcaigh sin doreid sin Harbar san taine rud ná níor mór an de cú is a car agus na cantracha nach an cagar in na car in the suburbs cén tan at Irish suburbs céim fág cé ná a bhfuil siad go léir well an chud is módáh a Corcaigh tá fórmhór acu timppel an chundé mar sálit is é Corcaigh is tócha an chundé is mó an éan like tá fórmhór acu timppel a Corcaigh Calmará an is nóir úsáid an focail fórbertí níl me caint fi like teach amháin tam sé an státííachta well tá cuid acu like níl a cúplatí an péir a Beiidir well cuid acu cuid beag acu agus nó wat some call range tihí ach fórmhór acu is the státííachta nó fórbertí áras an réisiúnta war iad an min so níam chun dul tríd na chundé go léir fad ach tíorchonn trí cínas trocha an éirbhí 8 geandaig Longford 8 geandaig Leitrim Ciarán is fé Port Larga leis go cuaigh is fé an chláir 9 is trocha Curie 3 is trocha Muoinecán 7 daig an Cabhán Ciarán is fé agus Tibber an fé like tá tú an hiiscint chundathe le Gaeltachtaí an fórbert seo like is féidir leat a ahant go bhfuil like gur is féidir leat hiiscint ach like chuid fórmhór an a chundathe a luí me an sin like Leitrim agus fórmhór acu níl Gaeltachtaí an like agus inis tá scata bhaid nó cuid mhór an like fórbertí inhwe go bháin so is ionach an rud you know so is féidir le chaach bratú mo taspáanta sleán an slideshare.net sé an seola ná www. Slideshare.net // no / Darren J Pryor DRRENJ PRIOR / presentations so is féidir live brathnú like is ionach an fórbert agus tá an náthas orm go raibh an deise gom chun teachtar an smaoinemh seo chun an tionscanmh a dhéanamh like mar is ionach an rud is rud an spragu lei so tám tréis heola né agus aniu chuig gachfáil an oireachtas na bhall náisiúnach den tionál I dúsgurt éireann fórmhór den a feistir Europach éireannach fórmhór den a chomhlairí maiile clia and caiim mé bailá clia hasíon if déanamh sin na mórach agus mé go dtí na mangweig agus na Nniuachtáin Downach so tásúla gom go mé freigar wai fight gom you tásúla gom freisin mór leat freisin is ionach an feachtas percenta tágan de chud ama chun é sin a dhéanamh ok inistom an capitú féin gur bh an rud well gan douta tá sé ann in sna firiscí an sin go bhfuil nuair a bíon an politíthe ann na policy ann bíonn sé cortha a úsáid úsáid ar an ach níl an policy sin le iad a bheith an bhfuil amháin ach amháin I gcathair na Gaeilge agus an mála sionan you know what I mean like sé an policy a chuir le chundé Corcaigh chun na fórbertí Cónaithe sosiálta bheith an bhfuil amháin ach ní chuireann siad sin an policy sin I bhaim chuid mhaid den am agus gan éras ba cá go méid siad ag léanamh sin so like buaidlum
gan éras caint go idéalach bhhailm iad a bheith in bhfuil go bháin inga chun sa tír ach caith méid a bheith céalmhar faoi seo like you know what I mean má dhéanaan aon daoine stócracht ag rá is seo in níos ceapan se ní hé sin an rud is céalmhar chun i dhéanamh ba cóirníún cóstálas bhain ar dús mar dúirt méid tá gá forbertí mai le lé cúg má ceantar gas an glucha le annacha tá sin anthe go dá gheangach ar na bilir agus tá ceann amháin in acha lo it lúnsáilach nó it lúnsáilach hala an ídáre nó weavers há agus ba cór go méid sé scríomhta síos act planáil éigen go caffar gach forbert Cónaithe nua níl me caint chun dul ras trí blianta ag ahrú iad go léir níis gach ceann nua a bheith anamthe go dáithangach ar na biléir you know what I mean le cóstadas ó haimh an lo haimh cé mór is atá sí scríomh i méile agus an ghuaige agus sa font céine you know so agus bhí sa caint faoi seo ar an gláirhanna na cótaí boithre in éireann ba cóir go méid ahrú an ó haimh na road signage guidelines sa roiin iompar ba cóir go méid donna cótaí boithre nua níl rísna na grá go ba cóir iad go léir ahrú mar cosnóí sé sin billiún euro stócha so donna cí nua ba cóir go méid ahrúáin tá an cúcht ag Noel Dempsey agus Brian Cowan agus ba cóir a cách litir nó riomhfos a heola cuthú agus chuig for politeiriáitiú le go háirithe a bhí na fáil chun an ceiste cóirthú like bhís a deaghfuil le lán politeir faoi seo is é Brian Lenihan má teachtadála de aana fáil áitiúla agus ní cé go raibh méid deaghfuil le lán politeir ní raibh méid deaghfuil leis faoi agus sin Stréis tamil dúirt mé well ba cóir am bheith deaghfuil leis freisin so ceol mé riomhos an litir chuige agus teol sé litir arás chugam agus bhí sé i deaghfuil le éimeann ó cuimh agus teol éimeann ó cuimh ar litir arás chugam so is é sin an slí chun é dhéanamh you know what I mean just like tá aithne go mar Brian ní an bhhaid go mar tá aithne aige ar mar chláán ar cúpla daoine i mar chláán agus tuigann sé agus dúirt mé leis go bhfuil cúpla gailgeoirí eile i mar chláán sin é má bháthair agus an drifhór ní caint fi colcathair agus le héad agus antín agus onca so tuigann sé go bhfuil trí daoine ar leid trí gailgeoirí ina ceantar hain I bhábhar an I bhábhar cóstálas ní chum mé an ceist ar drifhór agus an bhhar an roisí sásta chun a bheith lúte sa litir ach bhí siad lútear sa litir so ceapan sé inis is fear an rud é is tócha go bhfuil daoine tror ar leid so ba cóir go méid daoine ag déanamh le héad an obair céine you know agus aberlum céim fá ceapan tú nach bhfuil agus is mór an trua é rá nach bhfuil mór an anamnacha Gaeilge bailile clé céim fá níl aon tá cuid mhaid denna fórbáirí ag teacht ó thar leabhar tá go bhí sé níos am céicó méid fórbáirí ó teacht ó hin ach tá cuid chu like bhí sa caint a ban an ceanara nó an príomhhaimneach de wat me cad a Gaeilge le Gaeilge sé sin cuid aglacht mar cuid den cuala car an Gaeilge hanna agus dúirt dúirtí lom like dúirt fórbáirí lá hanna chun a bheith ag peocáil anamnacha do Orbertí Cónaithe nua. Bhí si just ag peocáil suas an Niochtán like an Sunday Times agus Niochtán airnach agus Sasnig agus just ag feicáil anamnacha mar hampla ó America agus ó Sasnig agus just ag úsáidtí de rís mar ní raibh aon service acu like inis tá service gael take an ó gábhain sa trí is é sin an cúis is mó ní hé an tainú cúis agus cúis is mó den Orbert seo amcha in Gaeilge ag dul aráiste fa cúg nó sé bhín like níl pa ortá
like mar dúirt mé for páric bás bhí se caite agus gan 1 áras bhí sé mar an gníomhar a Gaeilge is fear an air na bhí go an riomh you know what I mean? Agus ó níl like is níl mór an daoine cosúil níl aon duine níl aon Gaeilgeoir faoi láthair cosúil leis so níl Gaeil take beidir má bhfuil sort property boom a gcuin a rís ní bheith páric an like tá sé for sé bás like so ba cóga meach an service ag fós na Gaeilge ceapan you know what I mean? Tja. You know? Agus in stum an raibh mór an a gceist mór an obair a gceist nó taithí a gceist maidir le an taispáanta sleán an a cóir le chéile? No, forward an a Cónaithe bhí sé éasca chuna géin le bhí timpeall forward a bhí timpeall céad forbartí Cónaithe an so níor thóg sé mór an am chun dul tríd iad I cuite acu like Cabhán Gailge Corcaigh like bhí timpeall céad an so thóg sé sin an ach like few nor a bhain tú an an nor formé an like a bhí or mé cópáil isteach PowerPoint an sin an lug anam all go dá heanú mar forward in lug an níor is gom céird céin cíal céin cad a raibh an anam Gaeilge an so bhí orm dul is seacail lug anam .ie so bhí sé sort obair sort lad well bhí sé cearcail ár thóg sé bhí an numarcha ann se nach cínta chun si bheith lug anam chu freisin se well Darren cai mé rá go nóróg an tá mór leat agus Beidir buidlum a rá ag dar an chláir Beidir is féidirlum teachtarás an bhí se thuúin chun caint faoin aseolalas a bhaitm cad a bhain mé like tá mé iad na riomhfostan inné agus inniu leis an nasc tá timpeall duzéin polytóirí tréis teachtarás cogam so tá cuid cú gan áras ar léinn de sire so fági mé go dtí an bhí se thuún muna bhfuil aseolalas mhaith gan bé an díma orm you know what I mean an díma bé sé deachar dom gan a bheith siniciúil faoi polytóirí sa tíir seo you know what I mean so a rís just aspa dá riacht agus well fan go bheicimiid a rís is é an seola don an nasc don taspáanta sleán an na www.slideshare.net // Darren J Pryor /presentations so tá siúla gán go mé for éisteirí ag brathnú air agus ag heol an nás coga chuig daoine eile just chun an just chun daoine a chur an álas faoi le níl is ag mór an daoine maiile léomh I seo má bhfuil cónaíocht an gáilíomh nó Corcaigh nó Cónaithe eile nó timpeall láat den tír bé is a go bhfuil si le feicáil ach like níl análas ag mór an daoine maiile lé ní hé caint lena roiig bhí seo ach ní hé bailile lé an tainú chun nachfuil mór an tá le tá roint eile cosúla líise agus roint chun eile ach i timpeall fiche is a hain ó fi is a dó chundathe tá idir méid suntasach agus méid mhór amthe in Gaeilge go bháin go raibh facuúgan ó sé bhliain timpeall ceann ó cúil chundathe tá scata an timpeall an chundaigh ach níl mór an a chorbe níl méid suntasach agus ag seoim ar pointse buidlum cistí ananthe a bheith I bhaim I ngach chóirlas a tíir buidlum John Gormley an tara leis an cúcht faoi sin é sin a chóir I bhaim dréir an glí buidlam iad a eáil timpeall na tíre I dúscad ar an freisin daoine na airí sa tonál I dúscad airan cistí ananthe agus iad go léir ananthe ar leid dáithangach agus dáithangach ar na biléir
agus chun like fáilte cór amnacha in Gaeilge agus gan éras ní bheith na aontóchtarí insna cóirlaí dúscad ina bhfuil na aontóchtarí go gan éras ní bheith sí sásta le in Gaeilge cáil sáithíocht nuachta ach insna cín ina bhfuil ball den SDLP agus sin féin gocht bu cór go méid si anmthe ar leid daithangacht agus cór go méid níos mó in Gaeilge, you know. Gan éras agus well dar feici mé tú I gceann mí ó seo agus feici mé céinsáis freagracht nó aseolalas a fáin tú ar na palatóí ar inas. Mis sé freisin. Míle buígus le é sin dar meach an fréire. Beag mé caint le a ríis a gceann mí.